Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол», иагу иабзоу. Изызҳауа, ахәыҷы игәабзиара ашьақәгылараҿы ихадоу акәны иԥхьаӡоуп ифатәгьы. Ашьыжь инаркны амш абжеиҳара ахәыҷы ашкол аҿы дыҟоуп. Ус анакәха, шьыжьхьа атәы ҳамҳәозаргьы, шьыбжьон уаҟа акрифароуп. Изеиԥшроузеи иахьа ашколқәа рҿы акрыфарҭақәа рҭагылазаашьа? Иарбан фатә хку уаҟа ирыдыргало, насгьы изеиԥшроузеи ахаҭабзиара? Хылаԥшра азҭода, иаахтны иаҳҳәозар, знапаҵаҟа иҟада дара? Ирацәоуп азҵаарақәа, адырраҭара «Иахьатәи ашкол» иагу иабзоу аҿы ҳазааҭгылоит, зегь ракәымзаргьы, аиҳарак урҭ рылацәажәара. Ишәсырдыруеит уажәы ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Аҟәатәи актәи абжьаратә школ адиректор Нона Борис-иԥҳа Телба. Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ арҵаҩы Маиа Бондо-иԥҳа Шәқьериа. Аҟәа ақалақь ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи рзы ацқьара ахылаԥшра аҳақьым Алиса Чачба. Очамчыратәи ашкол-интернат акрыфарҭа аиҳабы Фатима Кәыхәаниаԥҳа. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Сара исымоу аинформациала, нас, аҵара министрра срацәажәон, ишырҳәаз ала, аиҳараӡакгьы ҳашколқәа рҿы иахьа иҟоу акрыфарҭақәа аренда ҳасабла ирымоуп, ашкол анапаҵаҟа иҟаӡам, дара адиректорцәагьы иазгәарҭоит, нас, рхала ԥҟарақәак алагаланы, мамзаргьы ишырҭаху акрыфарҭақәа шьақәыргыланы иҟарҵартә еиԥш азин рымаӡам. Ус еиԥш иҟоуп исымоу аинформациа, сиашамзар, сшәыриашап ҳәа сгәы иаанагоит. Нона Борис-иԥҳа, шәара шәыла ҳалагоит ҳаиҿцәажәара. Изеиԥшроу иахьатәи аамҭазы шәышкол аҿы акрыфарҭа аҭагылазаашьа, убраҟа аҭагылазаашьақәас иаԥҵаны ишәымои? Ишышәҳәаз еиԥш, ҳара ҳҟныгьы ҳбуфет акрахьырфо акрыфарҭа абас инеиԥынкыланы, афатә ахьаҟарҵо рацәак идуу уадаӡам, убригьы аренда ҳасабла ирымоуп. Ҳаҩныҵҟа иҳамоуп ҳара аԥҟарақәа изықәныҟәо, насгьы шықәсык аҩныҵҟа ԥшьынтә рҟынӡа инеины иаҳхылаԥшуеит санэпидемстанциа аҟынтәи. Афатәқәа иаҟаҳҵо, иҳадыргалахьеит иара акрыфарҭаҿы, ашкол аҩныҵҟа ахәыҷы иифар иаҟало, аҭира азин ҟамло ашкол аҿы. Уи иарбақәан: ахәшала иӡу, абарҭ апирожки ҳәа изҿу, ачалых асосиска згәылоу, амаионез, абри ахаа-мыхаақәа, акрем змоу, абарҭ рҩызцәа ашкол аҿы аҭира ҟалаӡом. Ирӡуа ачалыхқәагьы ирӡуеит иара абри ахәшада, духовка аҩныҵҟа, хылаԥшра арҭоит. Ус нас иԥхоу афатә ахәыҷы имоур ҟалаӡом. Ахәыҷқәа иҟоуп, ашьыжь ианааиуагьы иаразнак акрыфарҭа иҩналаны акрызфо. Нас иахьымӡар ҳәа ишәома, сыздырам, аха ашьыжьгьы акрырфоит, аҩны ианахьымӡо ауп, акрыфара рҭахӡам, аҭаацәагьы иҳарҳәахьеит. Ус нас аԥха рзыҟаҳҵоит ахәыҷқәа, уи иарбану, иахьа иаҳҳәап, ирзыҟарҵозар абри аурыс чыса борщ ҳәа изҿу, уаҵәы ирыԥсахуеит абри диетический суп ала, абас акәты иалхны. Егьирахь, нас, инарҭбааны ҳашкол аҿы 800-к инарзынаԥшуа аҵаҩцәоуп. Урҭ иахьатәи аамҭа иақәшәо акрыфарҭа ду ҳамаӡам, уаанӡа нас ҳашкол аҿы аҵаҩцәа имаҷны ианаҟаз, рхыԥхьаӡара анмаҷыз убысҟаны акласс уадак иаҟароуп. Аха ахәыҷқәа уа ироуеит, аиаша азыҳәан, иахьа аҩны инеиаанӡа ирфаша, аҩныҵҟа ицқьаны аус руеит, хҩык амаҵ азыруеит, аӡәы илҭиуеит, аӡәы нас абарҭ иԥхоу афатә ҟалҵоит, ашьыжь ианааргалак есҽны ицқьоу афатә ааргоит, иаразнак хаз-хазы абарҭ апакетқәа ирҭаҵаны, ахәыҷы ианааихәо акәымкәа, ианааргалак нахыс ахәыҷы иааихәозар, аҭра иҭаҵаны абас икәаԥӡа еиқәдыршәоуп. Шәеилыскааит, уи нас иҵегь акәамаҵамақәа ҳарзааҭгылоит, иацышәҵарц сҭахуп, шәара шәышкол аҿы иахьынӡаздыруа, нас уаҟа аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп, шәышкол уажә ааигәа еиҭашьақәыргылан, сгәы иаанагоит, акрыфарҭагьы ишахәҭоу еиқәыршәоуп ҳәа. Сара иахьа салаҽхәар ауеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳашкол аҿы иҳамоу аҭагылазаашьа. Иахьатәи аамҭа салацәажәозар, ԥшьышықәса ҵуан абри акрыфарҭа аус даараӡа ҳаԥхьа иуадаҩны ишьҭан. Аҵаҩцәагьы, арҵаҩцәагьы зегьы агәаҟра ҳаман, ишазгәалҭаз еиԥш, ахәыҷы акримфар ауӡон. Еиуеиԥшым адәқьанқәа рахь иҩуан, иаркын ҳакрыфарҭа, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Аха цәыббрамза 1 аҽны инаркны иҳамоуп акрыфарҭа, аҳәынҭқарратә крыфарҭа. Уи зыбзоуроу ақалақь аҵара аусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭакьыл-иԥҳа. Саҭамаз ахатәны аӡәгьы имаӡам, уи уажәшьҭа ҳәынҭқарратә. Ҳәынҭқарратә крыфарҭоуп, афатә бзианы иҟарҵоит, еиуеиԥшым афатә хкқәа ҳамоуп, рыхәгьы шьақәыргыланы иҟоуп, аҵаҩцәагьы даараӡа, ишԥашәасҳәари, гәахәарыла иазнеиуеит, агәаран иқәгылоуп, иахьӡаӡом, ирацәаҩуп аҵаҩцәа. Аԥсшьара аамҭа кьаҿуп аурокқәа рыбжьара азыҳәан, маҷк убри аганахьала ауадаҩрақәа ҳамоуп, аха дара акрыфарҭа аусзуҩцәагьы, ҳара арҵаҩцәагьы иахьынӡахәо ҳаицхырааны, нас аҭаацәа ҳацхраауеит, аҭаацәа зхы иақәиҭу, ан-ман, анду аха змоу дааины, ахәыҷқәа рсиа ҟаҵаны, аурок анынҵәа, аҩбатәи аурок ашьҭахь ԥыҭҩык акрырфоит, ахԥатәи аурок, абас инеивыга-ааивыганы аклассқәа, абас ԥсыхәа ахьынӡамоу, хымԥада, ауадаҩрақәа ҳԥылоит, аха маҷк-маҷк иӡбо ҳааиуеит. Абыржә ҳазҭагылоу аамҭазы ҳхы ҳахашшаауа ҳаҟам. Ҳакрыфарҭа цқьоуп, иаҳфо ҟаҵоуп, аҩбатәи зҭаху аҩбатәи ифоит, актәи зҭаху актәи ифоит. Иманшәалоу аҭагылазаашьа ҳамоуп. Шәеилыскааит. Нас аинтернатқәа ари аҳәынҭқарратә ҭыԥуп, уи зегьы иаҳдыруеит, шәара шәҿы ҽакала иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит аҭагылазаашьа. Хымԥада, нас, иара Очамчыратәи аинтернатгьы ахԥатәи ашкол еиԥш уажә ааигәоуп, уигьы еиҭашьақәыргылан, уаҟагьы аҭагылазаашьа бзиақәа шәымоуп афатә аҟаҵаразы, маҷӡак иаҳзеиҭашәҳәа. Очамчыра аинтернат 14 шықәсазын иаадыртит. Аҭагылазаара бзиа ҳамоуп. Акы ҳаҳәо ҳаҟаӡам. Абуфетгьы ҳамоуп. Ашкол-интернат иҭоу ахәыҷқәагьы 200-ҩык рҭыԥ ҳамоуп акрыфарҭа. Ахәыҷқәа мышкы ԥшьынтә крырфоит аинтернат аҿы иҟоу, ашьжьымҭан асааҭ 8 рзын, 12 рыбжазын, асааҭ 3 рзын крырфоит, ахәылбыҽха асааҭ 8 рзын крырфоит. Урҭ аинтернат иҭоу ахәыҷқәа. Абуфет хазы иҳамоуп, уигьы ашкол иатәӡам. Ну, ихатәны иҟоуп, аренда ихатәны ҳасабала. Аренда ҳасабала илымоуп. Ҳара ҳҭаацәа ирҭахымхаӡеит актәи, аҩбатәи афатә. Урҭ ирҭаххеит абулочкақәа, акотлети ачаи, убри акәац бзиа ахәаны, хаҭа бзиа ҟалҵоит афатә. Ҳара централизованно иҳамоуп поставкақәа, Абхаз Универсал Торг аҟынтәи Инга Зантариа Сергеевна убри ҳазналгоит мызкахьы хынтә афатә. Афатә ахаҭа бзиоуп, заамҭа цахьоу афатә ҳадыргалаӡом. Очамчыратәи асельпидстанциа мызкахьы ҩынтә иааны иҳахәаԥшуеит, ҳдирекциа ахылаԥшра ҳарҭоит. Ацәажәарақәагьы даараӡа ирацәоуп анҭыҵ, нас сгәы намӡо, уи есымшагьы ыҟазар акәхап, аха иагу иабзоу анырҳәогьы ҟалалоит. Нас ара ҳдырраҭара далахәуп, нас лара изныкымкәа иахьынӡаздыруа агәаҭарақәа дрылахәуп, ашколқәа рҿы, нас убырҭ гәалҭоит. Лгәаанагарагьы ҳаҳарц сҭахуп, мызкахь знык уоума, шаҟантә имҩаԥышәгоу? Азакон, иҟоуп азакон, уи уа шықәсык ахь знык апланла ишәзырбоит. Иаҳзырбоит уа, ҳара апроверка ҟаҳҵоит, нас апроверка аныҟаҳҵо, акы ҳбазар, апредложениақәа раҳҭазар, убарҭ апредложениақәа аус адырулароуп дара, хымԥада. Ну, иҟарҵароуп, агхақәа рымазар, урҭ дыриашароуп. Ианыҟарҵалак зегьы, аконтроль проверка ҟаҳҵароуп. Еиҳараӡакгьы иарбан еилагарақәоу шәара иалышәкаауа, иаҳҳәап? Апомещение зеиԥшроу инаркны, нас афатә зеиԥшроу ирҭиуа, афатә иҟарҵозар, афатәқәа, уи ишыҟарҵо аусловиақәа, оборудование, апосуда, нас аусуцәа иахәҭоу. рымаҭәа иршәырҵо. Нас дара иахысуеит, амедкнижка ахьӡуп, убри дара иахысуеит анализқәа, уигьы аперечень ыҟоуп, абуфет азыҳәан, апищеблок азыҳәан, асотрудникцәа рзыҳәан. Убри зегьы ыҟазар, иҽеизар, СанГиГ заключение ҳәа раҳҭоит, шықәсык иара убас иҵуеит, ну, нас аҿыц ҟарҵароуп. Абарҭ ашколқәа хԥа роуп уажәы иҟоу аҳәынҭқарра иатәу. Егьырҭ зегьы ихатәуп. Уи азыҳәангьы хәыҷык ипроблемоуп, аха ахатәы еиҳа аштрафқәа руҭоит, сыздырам, еиҳа иуцәшәоит, иҟоуп ҳәа, убас иҟоуп. Нас аштраф рацәоума, иаҳҳәап? Уигьы проблемоуп, цәгьала аштраф МРОТ-ла иҟоуп ҳәа, уигьы ахә цәгьаӡам, 5 рҟынӡа, 5000 рҟынӡа, уигьы са ус иџьысшьоит, имаҷуп цәгьала. Уигьы уи азыҳәан уи иршәоит, нас зны-зынла ишыҟац иаанхоит, усгьы иҟалоит. Аус хәыҷык еиҳа абас ишьақәыргылан иҳамоуп, ишыҟаҳҵо, ишыҳҭаху, абри апереченьгьы ишьақәгылан иҳамоуп. Ҳалацәажәарц сҭахуп маҷӡак иҵегьы инарҭбааны афатә ахаҭабзиара. Шәара иазгәашәҭеит, нас, афатә ахаҭабзиара ыҟоуп шәҳәеит, иҿыцӡа есыҽны иааргоит шәҳәеит, нас, актәи, аҩбатәи ҳалшоит шәҳәеит. Егьа ус акәзаргьы, нас, иангәашәҭо, абас еиԥш иҟоу агхақәа, афатә ахаҭабзиара ииашаҵәҟьаны изеиԥшроу? Урҭ ус ираҳҳәоит асотрудникцәа, ианааргогьы, абуфет ахь, апищеблок ахь ианаарго, иахәаԥшырц. Ус иҟалоит, апартиа дула ианаархәало, ну, апавилион аҿы, аоптовый склад аҿқәа рҿы, асрокқәа цаны убас иҟалоит зны-зынла. Нас дара рҿы ианнеилак, игәарымҭазар, ҳара апроверкаҿ ҳнеиуазар, уа игәаҳҭазар, дара роуп изхароу. Хымԥада, ауаҩы ианидикыло дахәаԥшыроуп. Уи иахәаԥшыроуп, анакладныйқәа рымоуп, урҭ зегьы асписок рымоуп, азаиавкақәа рымоуп, убарҭ азаиавкақәа рыла иахәаԥшны асрокқәа зны-зынла иҟалоит, аха урҭ иаразнак аҭыԥ иқәыҳҵоит, ааи. Нас зны-зынла аштрафқәагьы рықәаҳҵоит, уигьы ҟалоит. Исаҭамыз, иаҳҳәап, абас ирацәаны афатә аашәхәозар, иаҳҳәап, нас ус еиԥш иҟалеит аҭагылазаашьа, иара аҵәахырҭақәа шәымоума, иахьыҩнашәҵо, ишахәҭоу аҵәахырҭақәа? Иҟалап, ҳара ҳашкол аҿы иҳамоу абуфет ахаҭа ауада ахьмаҷу азыҳәан, даҽа ганкахьала ибзиазаргьы, избан акәзар, иаахәаны иахьышьҭарҵо ҭыԥ рымаӡам. Архьшәашәа игылоугьы маҷуп азыҳәан, лара есымша аурокқәа рышьҭахь дцаны иаалгоит акәац бзиа, дара рнапала убри кылырхуеит, дара рнапала убри ҟарҵоит, иҟарҵои, акотлетқәа ҟарҵоит убра, нас акык-ҩбак ари ахԥатәи ашкол аҟны салаҽхәоит ҳәа илҳәо, усҵәҟьа ҳалаҽхәартә иҳамаӡам, аха иҳамоу ахәыҷы ицқьаны, есыҽны иҿыцу иаалгоит абарҭ афатәқәа. Иаарго, иаҳҳәап, акартошка аргозар сақьк, избанзар рацәак уа ирымаӡам афатә аҵарҭа ахьаҟарҵо азыҳәан, иманшәалаӡам азыҳәан, иахьышьҭарҵогь рымаӡам, асклад еиԥш азыҳәан зегь маҷны иааргоит, ибжьысуа ҳәа акагьы ыҟаӡам, афатә иахьа иҟаҵаны уаҵәы ирҭиуа ыҟаӡам, иара абарҭ актәи иҟарҵогьы, иԥхоу афатәгьы ркаструлиақәа хәыҷуп, излаҟарҵо иахьа. Ажәакала, мышктәи, мышктәи, мышктәи уи агәра шәсыргоит, мышктәи афатә ҳа ҳҟны ишырҭиуа. Ҳәарас иаҭахузеи, иаҳҭахуп ахәыҷы иахьа ангьы аҭаацәарагьы ргәы ҭынчны, ашкол аҿы иахьа ахәыҷы сааҭ 5-нӡа данаанхо ауп иаҳҳәап, еиуеиԥшым ахеилак аҟны далазар ахәыҷы акыр рҽазыҟаиҵозар, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ишаԥу еиԥш, абас ифозарц, уахь ҳхы кыдуп, Аха уажәтәи азыҳәан иҳамоу акызаҵәык ацқьара ҳхылаԥшуеит, ишахәҭоу еиԥш аформагьы ршәуп, ахылԥақәа рхоуп, акасқәа рхоуп, зҳәаз еиԥш, рнапы иамхоуп арҭ мышктәи ус анапҭарԥақәа. Аинтернат аҿы нас уахи-ҽни ахәыҷқәа уа иҟоуп, шәа шәҿгьы ишәымоума аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, абарҭ афатәқәа рыҵәахразы? Аморозилка дуӡӡақәа ҳамоуп, шкафы ҳәа аморозилка дуӡӡақәа ҩба, аморозилка, ахолодильникқәа хәба ҳамоуп. Ҳара мызкы ахьыхынтә иҳазнаргоит афатә. Ҳаргьы ирацәаны мызкы-ҩымз иҳазхо афатә ҳгаӡом. Избанда уи Урыстәылантәи иаауеит, нас рыскладқәа рҟны ишьҭоуп, нас уа ахаҭара абзиара анцалак, ҳара иҳадаҳкылаӡом уи аҩыза афатә. Сара салаҽхәар ҟалоит, 11 шықәса ҵуеит, иацтәи ачаи иахьа ахәыҷқәа ираҳамҭаӡац. Уи зегьы ирдыруеит ҳа ҳҿы инеиуа. Аӡәы ихы ихьны, аӡәы афатә иԥырхагахан иҟамлаӡац. Ҳара абри акәты аныҟаҳҵогьы абри ацәа ахыхны аҩны рҭаацәа ишеизбанда арҭ ахәыҷқәа уахгьы-ҽынгьы ҳа ҳҿоуп иахьрызҳауа. Ҳа ҳҿы ахәыҷқәа иҟоу анацәа змам, абацәа змам, хәыҷык аҭаацәа рҿы зҭагылашьа ҽеим, убарҭ рҩызцәа ахәыҷқәа рацәаҩны иҳамоуп. Ахәыҷы дхәыҷуп, са сҿы ԥшьҩык аповарцәоуп, ԥшьҩык акухработникцәа ҳамоуп. Аповарцәа зегьы анацәоуп, аҭаацәара змоу, сара схаҭа ԥшьҩык ахәыҷқәа сааӡахьеит, издыруеит изакәу ахәыҷы ифатә. Ашьжьымҭан ақашь есымша иҳамоуп, шьыбжьон, ну, ахәыҷқәа ианааилак ари афатә рыздырӡом. Мызкы ала иашьцылоит нас. Нас убри ҳҭахуп, иаҳзаҟашәҵа рҳәоит, абри ус ҳҭахуп. Анырҳәогьы ҟалома? Иҟоу уи зегь ҳамоуп ҳара, ахылаԥшра бзиа ҳамоуп. Министерство образования ҳсаан ԥҽыма, ҳаҵәца ԥҽыма, азаиавка аныҟаҳҵалак, уигьы ахылаԥшра бзиа амоуп. Ҳдирекциа ахылаԥшра ҳарҭоит. Ацәгьа ҳәа акагь сызҳәом, акагь ҳагӡам ҳара лично ашкола-интернат Очамчыратәи. Нас уи уажәы аҭаацәараҿгьы акы угхоит, иҟаӡам ус еиԥш, нас неибеиԥшны зегьы бзианы, ишырҳәо еиԥш, жәаҳәарада, аха иҟоуп ихымԥадатәиу ахәыҷы иахьа иоуша, нас ахәыҷы игәабзиара ибзиахарц ҳҭахызар, аԥхьаҟа дара роуп нас ҳзықәгәыӷуа, ишырҳәо еиԥш, убри аҟынтәи иахәҭоу, иахәҭоу ҳәагьы ыҟами, аԥҟарақәа ыҟами, ахәыҷы иахьа иоуроуп, иаҳҳәап, ашәыр ифароуп ахәыҷы, нас иԥхоу ифароуп, ишышәҳәаз еиԥш. Убырҭ зегьы азгәаҭаны ишәымазар акәхап. Ҳара 230 мааҭ ҳамоуп хәыҷык изын, аӡәы мышкы иқәнаго. Мышкы иқәнаго. Аха ари афатә ахә иазҳауеит. Ари ҳҭанагӡаны, убри ҳҭагӡаны иҿаҳҵароуп. Ашәыр, аҵәа, абри апомидор, акьынтыр иаҳа ирацәаны иҟаҳҵоит. Аӡынра абанан, аҵәа рымоуп мчыбжьык ахь ҩынтә. Ус афатә, аколбас мчыбжьык ахь зныкоуп ахәыҷқәа ианырҩ, СанПиН рны Азин ыҟоума, азин ыҟоума? СанПиН азин ҳамоуп ҳара. Дара ирҭахуп убри. Абри сосиска в тесте, уи дара это, уи рмоур Уи дара ирҭахуп, еилыскаауеит. Ахәыҷқәа иоуҳашьҭыр ачипсқәагьы рҭахуп, мчыбжьык ахь знык иҳамоуп убри аҭагылазаара ахәыҷқәа ираҳҭарц. Ус, ишырҳәаз еиԥш, зеҭла иӡны акагь раҳҭаӡом, ҳара апечка дуқәа ҳазгылоуп, ахаҷапыр еиԥш убыс иҭаргыланы иаҳҵуеит, ахәша змоу ахәыҷқәа ирҿауҵар ҟалаӡом ирацәаны, СанПиН аҟынтә иҳарҭаз убри ҳҭагылан аус ҳуеит. Ну, иҳагугьы акәзар ҟалап, аха. Аинтернат атәы еилкаауп, аха нас ашкол аҿы ус еиԥшҵәҟьа иҟаӡам, уажә иаҳҳәап, ашәыр ахәыҷқәа ирыҭо, ус еиԥш иҟаӡам, хымԥада, уаҟа аӡыхаақәа ржәуеит, егьыс ашәыр уажәы иқәҵаны акрыфарҭаҿы иҳамаӡам. Насгьы, нас уи ахәыҷы иааихәароуп зегьы. Аҭаацәагьы ирырҭоит, зегь дароуп, аҭаацәа абас аконтейнер хәыҷқәа ирҭаҵаны, ахаа-мыхаақәа рырҭоит, ашәыр иԥыҟҟаны ирызҭарҵоит, аиҩызцәа дара-дара еидтәалангьы ианырфо ыҟоуп. Ара аиҳабыратәи классқәа зны-зынла адәқьан ахь ианцо, нас ахәыҷы дахәыҷуп, ихаауп, абри иаҳа иумфан ҳәа ззуҳәо, убри шадицало. Убырҭқәа анаҳцәырфо ауп, аха ҳаргьы нас, ҳаргьы ус адаҳулоит уи. Ирзеиҭаҳҳәоит абри, идҳарбоит абӷьыцқәа, абри абас иҟоуп, абри абас иҟоуп, абри зыҟарҵаз шәара шәгәабзиара ахьчара азыҳәаноуп, шәхәыҷнаҵы шәыцақәа шәмыхьырц азыҳәан ҳәа. Еилызкаауа дыҟоуп, аха иззеилымкаауа ашкол ахь дшаауа амҩан иибо афатә уигьы иман данаауа ыҟоуп. Иацышәҵарц шәылшоит, нас, егьи азҵаара? Иацысҵарц исҭаху убриоуп, аҭаацәагьы, ахәыҷқәагьы ара акрыфарҭаҿгьы дасу иара ихатә знеишьа имоуп. Ишәымфан ҳәа ззуҳәо ишазгәарҭаз еиԥш, иахьынҳалан иркуеит, адәқьанқәа рацәоуп, ианааҭыҵлак уа џьара ачыԥс рҭиуеит, џьара акы рҭиуеит. Ҳаргьы ахылаԥшра ҳҭоит, аха иахьцалак акрыфарҭа замана шҳамоугьы, ҳакрыфарҭа иавсны адәқьанқәа рахь инеиуагьы аҵаҩцәа ыҟоуп, урҭ рҩызцәагьы ҳамоуп. Егьыс ишышәҳәаз еиԥш, аконтейнерқәа иҭаҵангьы ирызҭо ыҟоуп, избанзар ахәыҷқәа ачымазцәа ыҟоуп, ани ирфар ауам, ари рфар ауам, уи аҭаацәа хатә знеишьа рымоуп, ирфо ршәыра иҭаҵаны ирыманы иаауеит. Акласс аҿгьы иашьцылахьеит, уи ахәыҷқәа ирдыруеит ари ахәыҷы ара ҷыдала акры шифо, уи џьашьатәыс ирымаӡам, изҭаху иааҭигеит, инықәиргылеит, иара ишизгьамоу ифоит. Мышктәи ахәыҷы икрыфара ашкол аҿы шаҟа мааҭ артәоу, иаҳҳәап, бжьаратәла иаҳгозар, убри азгәашәҭахьоума, иаҳҳәап? 150 мааҭ. Иааихәо зеиԥшроу еиԥш. Иаҳҳәап, уажәы булкеи котлети иааихәозар, 75 мааҭ изхоит. Чаигьы нацҵан, ма какао нацҵан. Иаҳҳәап, иааихәозар, актәи, аҩбатәи мацара, убригь 150 мааҭ. Актәи, аҩбатәи уи иарбану? Иаҳҳәап, аборщ, ма агречка, котлет надкыланы. Асосиска сыздырам, ҳа ҳҟны иҭир руӡом, зынӡаск ирыдаҳгалаӡом ҳара. Уаанӡа иара ачаи агәылаҵаны ирӡуан, убри булочка в сосиске ҳәа ззырҳәоз. Уигьы мап ацәаҳкит, избан акәзар, знык-ҩынтә иара иахьаауго иагәыларҵо уара иудыруа изыҳәан, 150 мааҭ анрызҳәоуп ҽнак. Уи нас знык даннеилак, аха иҟоуп ахәыҷқәа иахьа ҩынтә-хынтә анеира бзиа збо. Нас уи иҩызцәагьы пату иқәиҵар иҭахуп, ус. Аӡәы итәы ҳҳәозар, 150 мааҭ изхоит зныктәи акрыфараҿы. Убас ауп ҳара ҳҿгьы, нас ҳаргьы уа краҳфоит, иҳамдыруа, иахьа уахеи ҩ-сменак ҳамоуп, асааҭ 6 рҟынӡа ашкол аҿы уанаанхалак, знык акәым, ҩынтәгьы анеира ануқәшәо. Аха зегьы рҭагылазаашьа еиԥшӡам, аҭаацәагьы иҟоуп 50 мааҭ, 100 мааҭк рыда ахәыҷы иахьа есыҽны руалафахәы зеиԥшроу еиԥш, аҭаацәагьы, нас, изылшо дыҟоуп 200-300 мааҭ рзы зырҭо ахәыҷы, аха иҟоуп убыс еиԥш ахәыҷқәа, нас, ҳанрылаԥшуа, 50 мааҭ, 100 мааҭк, уигьы иара иаҵанакуа. Аха уажәы бжьаратәла иаҳҳәозар, афатә хкык, хкык 50 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. 100 мааҭк ҳәа ахәыҷы, нас, 100 мааҭк ҳәа уаҩы илшоит акрыфара, избанзар аӡы-хаак џьара какаок ма чаик наваиргылар, 110, 120 мааҭ рҟынӡа инаӡоит, абас инаӡаны уаҩы акрифар иҭахызар, ҩ-хкык ганы, нас џьара ӡы-хаак надургылар. Аха иоуп булочкак аахәаны, нас иҩны ицо, нас излымшақәогьы ыҟоуп, измам ыҟоуп. Иацышәҵа, нас. Иацысҵар сҭахуп. Ҳара аԥшьаша аҽны аԥсуа кухня ҳамоуп. Ԥсуала абысҭа уны, аҟәыд жәны, арҵәы адҵаны. Абри ҳара иаҳҭо аџьыка рызхаӡом ахәыҷқәа, аҩнынтәи аџьыка иаҟәах ирыманы иаауеит. Уи аԥсуара џьаргьы иаҳзынкылаӡом, уи аџьыка рфар ҟалаӡом ҳәа ҳаркуеит, аха ԥсуала аҩнаҭа иааӡаз аԥсуа хәыҷқәа убри афатә бзиа рбоит. Ус абулочкақәа иаҳӡуа зегьы-зегь ҳара дҳамоуп изӡуа специально, аӡәгьы иҿы ачада ҳара акгьы ааҳхәаӡом. Уа дҳамоуп акондитер, убри илӡуеит, зегьы-зегьы иахьа иаҳӡуеит, иахьа ирфоит, уаҵәазын акгьы ҳамаӡам иҵәахны. Ҳазааҭгыларц сҭахуп абарҭ ахәқәа ишьақәзыргылар акәыда дара, иаҳҳәап, нас уи абулочка ҳәа изышьҭоу шәара иаашәхәоит, иахьынӡеилыскааз, нас уа хәыҷык иҵегьы џьара акы ацырҵома, иагдырхома, ишыҟоу сыздырӡом. Алиса, иазгәашәҭарц сҭахуп абри ахәқәа рышьақәыргылара, уи Госстандарт. Урҭ дара роуп абыржәы аԥшьбатәи ашкол аҿы иҟан, хәыҷык ахәқәа дырмаҷит, иагдырхеит хәыҷык, избанзар Ахәқәа рацәахеит, аиеи, хәыҷык аџьармыкьаҿгьы уи азыҳәан иаазхәо изынгьы хәыҷык иуадаҩуп, аха ахәыҷқәа, аҭаацәа зегьы еиԥшны иҟаӡам. Хәыҷык ирцәуадаҩхеит, уи азыҳәан аҳәара ҟарҵан, агосстандарт неины убри гәарҭан, хәыҷык идырмаҷит ахә. Аха ахә ахьхало хәыҷык иауам ус ишуҭаху иҟауҵарц ахә. Издыруада, нас, аригьы, нас, даараӡа ус зытәу зҵааразар акәхап, нас, ауаҩы ихатәны имоуп уи акрыфарҭа, иара ишиҭаху шьақәиргыларгьы ауеит, иара иоуп иаазхәо афатә. Аха ус акәымкәа, иаҳҳәап, абарҭ ҳашколқәа рҿы акрыфарҭақәа зегьы ҳәынҭқарратәны иҟазҭгьы, усҟан аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҟалазҭгьы, издыруада, даҽакала ахәқәа шьақәыргылазҭгьы, ус еиԥш азҵаара шәазымхәыцӡаци, иаҳҳәап? Иуадаҩу зҵаароуп, издыруеит, издыруеит. Азҵаара, нас, ари ихатәуп, уи ауаҩ абри аҟара дацклар, уеизгьы-уеизгьы иаҳҳәап, зынӡа иара ишиҭахуҵәҟьа далагар, иҟалап уи ҩынтә ахә ҟаиҵар. Аха иаарго дара апродуктқәа гәаҳҭахьеит, акалаҭ ҳәа абри изышьҭоу, нас аҭаацәара рҟныгьы ҳнеины иахьааҳхәо заказқәа ахьыҟаҳҵо, абас зхаҭабзиара бзиоу булочкақәа ааргоит, 5-10 мааҭ рыда ацылҵаӡом. Уа ахәқәагьы мариаӡам, уи калаҭ. Иара ахәгьы мариаӡам, аха хаҭабзиара бзиахарц азыҳәан, нас иаауго ахәыҷқәагьы ирфо, ианацҳауа, абас амажә еиԥш рҿы иҵахо акәымкәа, иргәарԥханы ирфозар ами, ибзианы иӡуп азыҳәан, дара аҭаацәагьы, нас, ахаҭабзиара бзиазаат, бзиаразар рҭахуп ахәыҷқәа ирфо. Анаҩс, уи ахылаԥшра амамызҭгьы, иҟалон ҩынтәны, хынтәны иацылҵар, ахылаԥшра амоуп, ҳара игәаҳҭоит, аҳақьым ашкол аҿы иҳамоу амедиаҳәшьа игәалҭоит, нас санэпидстанциа аҟынтәигьы иааиныгьы игәарҭоит, ахә гәарҭоит, иахьышьҭоу гәарҭоит, ахәыҷқәа ишрырҭо иахылаԥшуеит, зҳәаз еиԥш, ахә уеизгьы-уеизгьы каамеҭк ацуп ҳәагьы ҳазҳәаӡом. Арахь ианацлак, даргьы иацрымҵыр ҟалаӡом, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Нас аус зылуеи акы лхамшәалозар? Шәеилыскааит, аха шәара школ напхгаҩык иаҳасаб ала ишәымоума, иаҳҳәап, азин, шәнеины акрыфарҭаҿы, иаҳҳәап, абри афатә хкы зынӡагьы иҟазар ҟалаӡом ҳәа абас жәалагалақәак рыҟаҵара, ус еиԥш азин шәымоума шәара? Ҳәарас иаҭахузеи, ишԥасымам, сынапхгаҩуи нас? Иаҳҳәап, сара аҭаацәара рҟынтәи акы анҳаҳалак, ма иара ахаҭа ҳгәамԥхозар, абри шәымҭиин ҳәа раҳҳәоит. Вот, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш, абри асосиска ачаи агәылаҵан ирҭиуаз аӡәык-ҩыџьак рҟынтә, уи абар ҩышықәса роуа ҵуеит уи ҟалеижьҭеи, ианҳаҳа, ҳаргьы ҳнеин ираҳҳәеит, ишәымҭиин ҳшәаҳәоит. Абри ҳара азин шәаҳҭаӡом ҳәа. Иара ахаҭа асосиска зхаҭабзиара бзиоу аҭира азин ҳамоуп ҳара. Аха дара ҳара уа, ҳара иҳамаӡам, избанзар, ҳара иааҳгоит уажәшьҭа иҟаҵоу, иааргоит иҟаҵоу афатә азыҳәан, иара уа ашкол аҟны иҟарҵозҭгьы. Иаҳҳәап, сагәылаԥшыр ҟалон иара асосиска ахьынтә иааго, иарбан фирмоу, иарбан рыцхәу ианыҭрыжьыз, зҳәаз еиԥш. Убри азыҳәан сара азин рысымҭаӡеит, шәаргьы ишәыздырӡом, шәнеины шәзахылаԥшӡом, иахьаархәо иагәыларҵо, убри азыҳәан азин шәысҭаӡом сҳәан, убри иҟәаҳххьеит. Егьырҭ Уи азҵаара зцәырызгаз нас иҟоуп егьырҭ ашколқәа рдиректорцәа изҳәо, ҳара уи зынӡаскгьы агәаҭара, ахылаԥшра азин ҳамаӡам ҳәа, убри ауп изцәырызгаз азҵаара. Уи лара лхатәуп, лара илымоуп, уи нас Зегь роуп, ҳара иаҳҳәо дацныҟәоит, избан акәзар, ҳара иаҳҳәо дацымныҟәар, ус анакәха, азин лаҳҭаӡом аусура. Ари аренда ҳасаблоуп, цәыббрамзак азы иаҵаҳаиуеит, ашкол ианоуҳашьҭуа, нас еиҭа цәыббрамзак азынӡа, усура азин шлымам ала, абас убригьы документла ишьҭаҳхуеит, иҳамоуп. Даҽакгьы, нас, уигьы даараӡа ихадоуп, афатә аҟаҵаратәы аҭагылазаашьақәа ртәы шәҳәеит, аха иара абри акрыфарҭа аҩныҵҟа ахәыҷы днеины инапы ӡәӡәарҭа ишахәҭоу, ус еиԥш аҭагылазаашьақәа рымоума ашколқәа зегьы рҿы? Зегьы рҿы иҟоуп раковинак, абас рнапқәа рыӡәӡәар, аӡы ахьамоу асапын амоуп, бумажный полотенце захьӡугьы џьарак иҟоуп. Убри ашкол зегьы, абри ақалақь Аҟәа иҟоу, ақалақь Аҟәа ашкол иҟоу зехьынџьара иҟоуп. Рнапқәа рыӡәӡәартә, аха ахәыҷқәа ирыӡәӡәаӡом. Рхала ахәыҷқәа ирыздырӡом. Аҩны ирдырбаӡом. Уи злагәашәҭеи шәара? Уигьы иҟоуп. Сара схәыҷқәагьы ашкол иҭоуп. Уигьы ҟалоит зны-зынла. Ахәыҷқәа нас рнапы ҟьашьны абри абулочка, уи азыҳәан ҳара иаҳҳәоит, абри акакала фасовочный пакет иҭаҵаны, убас рнапы иандымкьыслакәа убас ирфарц. Уигьы проблемоуп, аха абри ишәҳәо иаархәоит џьара, уигьы дара абри апищеблок аҿы ирымазароуп, џьара иаархәозар, уа аусловиақәа рымамзар иҟарҵарц, уигьы ус иҟоуп актәи ашкол аҿы еиԥш, еиҭа иҳамоуп убас апищеблокқәа, афатә аҭагылазаашьа рымаӡам, аусловиақәа рымаӡам, аоборудование рымаӡам. Уи азыҳәан иаархәоит џьара, абри ацехқәа иахьӡуп, хлебобулочный ҳәа иахьырҭиуа. Уагьы дара ирымазароуп сангигзаключение ацех игәарҭоит, ҳаргьы ҳаслужба гигиена питания ҳәа отдел иҟоуп, убарҭ игәарҭоит, ирымазароуп ксерокопиа мана абас. Дара рҿы иҟазароуп абри афатә иаархәо, иаарго ашкол ахь ишыбзиоу. Мамзар, нас еиҭа иҟоу, дара абри апартиатәы афатә ҟазҵо дара рҿы суточные пробы ҳәа отбор ахолодильник аҿы ирҵәахуеит ҽнак. Убри дара рзащита ауп, абыржәы иҟалап ус, аӡәы дааины убас илҳәеит ҳәа, схәыҷы имгәа ихьит, игәабзиара хәыҷык иԥырхагахеит ҳәа. Убри гәаҳҭарц иаҳгоит, алабораториа иаҳҭоит, ахәыҷы иҟны иԥырхагахар амикроб афатәаҿы иҟазар, ааи, нас убри ҳара ак ҳаӡбоит. Аха ус иҟоуп абри, ирҳәахьан, ипроблемоугьы цәгьала, убригьы аҳәынҭқарра ирыӡбароуп, наверно, ахәыҷқәа ашкол идәылҵны, абуфеҭ бзиоуп, апищеблок, астоловая, зегь ҟарҵоит, актәи, аҩбатәигьы афатәқәа ҟарҵоит, аха ахәыҷқәа ирҭахуп амагазин аҿы ицаны, иҟамло убри аархәар ҳәа. Уи проблемоуп цәгьала, аха избанзар, уи џьарак амагазин ушындәылҵуа ааигәара иҟоуп, џьара амҩа хуҵәароуп, амашьына движение цәгьала иҟоуп, иҟалахьеит, амашәырқәагьы ҟалахьеит. Уи азыҳәаноуп хәыҷык ҳаицхыраан абас аус ҳәаны џьарак ҳнеир ҳәа сгәы иаанагоит. Ара даҟаӡам, нас, уажә ҳдырраҭараҿы ақыҭа школқәа рҟынтәи ахаҭарнак, ақалақь уи ишыҟазаалакгьы, ақалақь школқәа рҭагылазаашьа зынӡа даҽакуп, уаҟа ахәыҷқәа акрырфартә еиԥш, аха изеиԥшрои абри ақыҭа школқәа рҿы акрыфарҭақәа? Алиса, уахь агәаҭарақәа мҩаԥыжәгозар акәхап, уаҟа аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Ақыҭарахь ҳныҟәаӡом, ҳара игәасҭо Аҟәа ақалақь, Сухумски раион ҳәа. Уагьы ақыҭароуп, уа еиҳаран аерман школқәа роуп иҟоу, аха иҟоуп аԥсуа школгьы, џьарак, ҩыџьара иҟоуп апищеблокқәа. Уа абас акласс уада, ус условиақәа рымаӡам, иаахәан, иааганы, уа афатә ҟарҵаӡом, иаахәан инаргоит иҟаҵаны иҟоу афатә. Убас иҟоуп аҭагылазаашьа. Даҽакгьы, нас, ахәыҷқәа згәабзиара ԥсыҽу, нас, ижәдыруеит, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ахәыҷқәа даараӡа гәабзиарала иуашәшәыроуп, нас, иҽеиӡам иҟоу, еиуеиԥшым ачымазарақәа рымоуп. Нас уи ашкол аҿы акрыфарҭаҿы хазы уи згәы бааԥсу ахәыҷы иқәнаго афатә аҟаҵара зынӡагьы иазгәаҭаӡам ҳәа сгәы иаанагоит ҳара ишыҟоу ҳҭагылазаашьала. Ҳашкол атәы шәҳәозар, уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Избан акәзар, иҳамаӡам уи иахәҭоу амаругақәа, иҳамаӡам аҭыԥ. Убри азыҳәаны ҩба-хԥа хкы ҳара иахьа иҳазрыдгалаӡом, хкык ауп иахьа ирыдаҳгало. Ачымазцәа рхәы ҳара абри егьирахь абри акәтыжь иалхны иҟарҵо асуп, убри рфар ҟалоит, абри диетический суп ҳәа иҟоуп. Убри рзыфоит ачымазцәагьы. Иара арҵаҩцәа аиҳабыратәи аклассқәа зегьы аҩны иаҳфаӡом, абри иаҳа иаҳгәаԥхоит ҳәагьы ианнеиуа инырфогьы ыҟоуп. Убри акзаҵәык. Ну, ҳаԥхьаҟа, ҳәарас иаҭахузеи, аҵара аминистрра ахылаԥшрала инеихьеит, игәарҭахьеит. Уажәы иаҳдыруеит, абри аиҭашьақәыргылара азыҳәан, ҳашкол аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥгара азыҳәан ишаҿу аизгара адокументқәа убрагьы иарбахоит, ибзиоу иахьатәи аамҭа иақәнагахо акрыфарҭа аҟаҵара азыҳәан даара иазҿлымҳауп ҳашкол аҟны. Аха уи ҳаԥхьаҟатәи аусоуп. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа абасоуп, иҳамоу ҳаиҷаҳаны, иҳамоу хәыҷы ҳхәыҷқәа ицқьаны ирҿаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аинтернат аҿы ахәыҷы уахи-ҽни дыҟоуп, ишаҳҳәаз еиԥш, нас убыс згәы бзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа шәара шәҿы иҟоу, урҭ рзы хазы афатә ҟашәҵоуп. Аинтернат аҿы ҩыџьа ахәыҷқәа ҳамоуп ашьақар чымазара змоу. Ус ахәыҷқәа ргәабзиара бзиоуп, аврач дҳамоуп, амедсестра дҳамоуп. Актәи атомат ҳадаҳгалаӡом ирацәаны, избанда убри ичмазаҩгьы ичмазаҩымгьы ахәыҷқәа ирԥырхагоуп, иҟаҳҵаӡом. Актәи есымша ма сырный суп ҳамоуп, ма аборщ ҟаҳҵоит, асвекла ҭан анаҳҭаӡом атомат. Ус ирҳәоит, ишәылфан, аха уи ара ҟалаӡом, аха ахәыҷы дхәыҷуп. Аӡә иан даан абри дычмазаҩуп лҳәеит, ашьақар имоуп, ашьақар ифар ҟалаӡом лҳәеит. Ус ачаи ашьақар амҭакәа иуҭар ифаӡом ахәыҷы. Ашьақар усгьы ирацәаны бзиа ирбоит ҳхәыҷқәа. Иааҳгеит ацха, ацхала аҟаҵара ҳалагеит, ачаи ирымжәӡеит ахәыҷқәа. Ус амедсестрацәа рыдгылоуп есымша, шьыбжьон, шьыбжьышьҭахь ахәыҷқәа акранырфо есымша иҩноуп. Ишырҳәаз еиԥш, апробақәа амырхуеит амедсестрацәа, афатә анааргогьы амедсестрацәа адгылоуп, ахаҭабзиара гәаҭаны убыс иҳадаҳкылоит. Анцәа иџьшьаны ахәыҷ чымазцәа ҳамаӡам ҳара, убри ҩыџьа ашьақар змоу ахәыҷқәа роуп иҳамоу, уигьы ҳархылаԥшуеит, абасоуп ҳусқәа шыҟоу. Иацышәҵа шәаргьы уи азҵаара. Ҳара ҳакрыфарҭаҿы еиуеиԥшым афатәқәа ҟарҵоит, насгьы ҩба-хԥа хк ракәӡам уа афара зҭаху изыҳәан, далаԥшыртә аҭагылазаашьа имоуп акрыфара зҭаху. Убри азын сара ҩымз рыҩныҵҟа сахьахәаԥшуа макьана ипроблеманы ицәырымҵӡац, иаҳфо ҳамам, ма ахәыҷы иԥырхагоуп, ифар ҟалом ҳәа. Ахәыҷқәа нас аҭаацәа неины иахәаԥшуеит. Ари иауазар, ахәыҷқәа ирзеиҭарҳәозар акәхап, нас ари уфа, уфом, ари уфом. Амла дакуа даанхаӡом, ахәыҷы дычмазаҩызаргьы иифаша иԥшаауеит, ҩба-хԥа хкы инеиҳаны афатә аныҟоу. Убри азын, нас, абни ашьақар чымазара ишышәҳәаз еиԥш, аконтейнерқәа иҭаҵаны зны-зынла ианнарго ауп, игәасҭахьеит, нас, урҭ рыҩны иҟоуп, урҭ дара, урҭ аамҭала акрырфоит, нас, иара аурок анцо иақәыршәангьы зны лшьақар ирыдҳәалоит, днарбоит, ршьақар халама, илаҟәыма, уи зегьы, нас, еилаҳкаауеит азыҳәан, ахәыҷы иаразнак иҿаԥшыларала игәаҳҭоит, дындәылҳажьыргьы ҳнаихылаԥшны акы днацҳа-ҩацҳан, нас дааҩналоит. Егьыс, ишышәҳәо еиԥш, ус проблема дуны ҳаԥхьа ицәырымҵӡацызт дара. Алиса, акрацышәҵарц шәҭахума ари аганахьала ачымазарақәа ахәыҷқәа ирымоу? Абарҭ ари аҭаацәа издыруа, ахәыҷы дшычмазаҩу, уи мана ирырҭоит дара аҩнынтәи, мана рхала иаахәан иҟало ашкол аҿы абри аперечень ҳәа иҟоу, убри иалхны акыр рфозар акәхап. Зны-зынла ирҳәаӡом аҭаацәа ахәыҷы дычмазаҩуп ҳәа. Убригьы хәыҷык ипроблемоуп арҵаҩцәеи апищеблок ацәеи рзын. Ахәыҷы днеины иаихәоит, аха зынӡа ухәыҷы дуӷамзар, ус ҟауҵом, аха уи игәаҭан, аҭаацәа, еиҳа аҭаацәа игәаҭан иҟарҵоит. Ирхылаԥшуеит ахәыҷқәа. Шәеилыскааит, нас, иҟалап ари уажәы Очамчыратәи аинтернат ҳәынҭқарратәуп, уаантәи зегь шәоуеит, еилкаауп, егьа ус акәзаргьы, аха иҵегь адгылаҩцәа шәымоума, ацхырааҩцәа шәымоума, ишԥаҟоу? Иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп атаможникцәа. Зурик Ашуба, акы анрымоу есымша ҳхәыҷқәа внимание рзаҟарҵоит, ирзынарҭиуеит. Ус иҟоуп индивидуальный, џьара абананқәа рзаазго, аҵәа рзаазго, ашықәс ҿыц аан аподаркақәа рацәаны иаазго. Просто ҳаӡбахә шәымҳәан, ахәыҷқәа ҳрыцхраауеит зҳәо рацәаҩуп. Ҳашкол иацхраауеит, маҭәалагьы ирыцхраауеит, ампыл ҳҭахума, ак ҳҭахума ирыцхраауа, ҳашкол аушьҭымҭацәа 10 шықәса ҵит, иҳацхраауа ахәыҷқәагьы ыҟоуп, иуаҩханы, иуаа духаны иқәгылаз ахәыҷқәагьы рацәаҩны иҳамоуп. 10 шықәса ҵит аибашьра еилгеижьҭеи, аибашьра ашьҭахь даараӡа иуадаҩын аҭагылазаашьа, издыруада, убри иахҟьазаргьы ҟалап иахьа иҳамоу аҭагылазаашьақәагьы, ҳҳәап, акрыфарҭа арендала, хатә арендала ҽаӡәы ианиго. 30 шықәса рышьҭахь уажәшьҭа ириашатәу агхақәагьы ыҟазар ҟалап. Шәгәы ишԥаанаго, нас, абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа ралҵразы, аԥсахрақәа ҟаларц азы иҟаҵатәу мҩақәас ижәбои? Ҽа мҩакы ҳанылар амума уажәшьҭа? Иахьа иҳамоу атема аԥсахра ҟаларц азыҳәан зегь раԥхьаӡа иргыланы иҭахуп аҟәрышь, зегь раԥхьаӡа уи еилаҳкаауеит. Ашкол аҟны зегь реиҳа ихадароу ари иарбану, ахәыҷы игәабзиара ахьчара, ус ами, зегь раԥхьаӡа игылазароуп иарбану акрыфарҭа, уи акы, ҩба, ахәыҷы дахьтәоу, дахьгылоу ауада, нас иара ахаҭа ашкол аҭагылазаашьа. 30 шықәса раԥхьа хаҭала ҳара ҳашкол атәы ҳҳәозар, уи Аҟәа зегь реиҳа иқәыԥшу школуп, аха уи иаанагаӡом иара ҿыц идыргылеит ҳәа, мамоу. Уаанӡа шәара ижәдыруеит, актәи-абжьаратә школ ари ақырҭцәа аҵара ахьырҵоз ашкол акәын, иҟәаҟәаса иаҟан. Нас хәыҷы-хәыҷла зегьы ишрылшоз ала, дасу иара ианаамҭаз анапхгацәа ирылшоз ала аус адыруан, аиҭарҿыцрақәа аҭахуп ирацәаӡаны. Ашкол аҩныҵҟа иааӡатәу даараӡа ирацәоуп. Иара убри акрыфарҭа, абри шәара ишәҳәаз, нас абри анапыӡәӡәарҭа, уи зегь реиҳа гәыҵхас иҳамоу акоуп. Иҳацхраауеит абыржәы ЮНИСЕФ, ҳашкол аҟны актәи аихагылараҿы иҟарҵоит агигиенатә уада, убри ҟалоит анапыӡәӡәарҭагьы, ҳәарас иаҭахузеи, зегь реиҳа иаҭахуп абри иаҳҳәаз аԥара, аҟәрышь. Убри аҟәрышь умамкәа акгьы узааӡаӡом, еиҳараӡак абас еиԥш иӷәӷәоу, иахьатәи иҳамоу аҭагылазаашьа абзиа аԥҵара азыҳәаны. Ари аԥара бзиаӡаны иумазароуп. Насгьы иара иуцхраароуп аҳәынҭқар, иара ашкол иамоу абиуџьет ала, иахьатәи аамҭа иаҭаху акрыфарҭа узааӡаӡом. Иацышәҵа, шәара шәҭагылазаашьа ҽакуп. Ҳара ҳҭагылазаашьа ҽакуп, аха ҳаргьы уажә ааскьоуп абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа анҳау. Абра зегь злацәажәо апроблемақәа ҳаргьы иҳаман, иаҳхаҳамгаз ҳәа акагьы ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы. Ишышәҳәаз еиԥш, 30 шықәса рыҩныҵҟа зны даҽа хыбрак аҿы ҳаан уахьынтәи, нас арахь ҳаиаргаанӡа. Иахьцалакгьы абри акрыфара проблемоуп ахәыҷқәа рзын, избанзар убри аҵарагьы иашоуп, зегь раԥхьа игылазароуп ашкол аҿы, аха аҵара инаваргыланы акрыфарагьы убри инадҩыло, убыс ахылаԥшра амазароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Избанзар акрыфаралоуп ахәыҷы игәабзиара, ашьаҭа иахьалаго ауп, аҩбагьы еивагылан убыс еицааиуазароуп. Даара исҭахуп ҳАԥсны убриаҟара аԥара ауны, абри ҳашколқәа зегьы-зегьы ахәыҷқәа ԥарада крылфо, Урыстәыла ишоу еиԥш. Убыс Анцәа иҟаиҵааит. Уажә хар ҳамам, ҳанеицәазгьы аамҭақәа аан, аха ҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьны, ҳхәыҷқәа ирфо ахаҭа бзианы, Аԥсны иааҳрыхуа убри ҳхәыҷқәа ирфо зегьы Урыстәылантәи иаамгаӡакәа, Аԥсны иаадрыхуа, ирҿаҳҵо аамҭа Анцәа иҟаиҵааит. Алиса, абжьгарақәа акы ҳасабала ишәҳәарц ишәылшо. Санитартә правилақәа ҳамоуп, урҭ дара зегьы ирдыруеит. Рнапқәа шырӡәӡәо, абри афатә шыҟарҵо, ишыҟаҵатәу дара зегьы рдыруеит. Зны-зынла абри человеческий фактор ыҟоуп ҳәа, убри зны-зынла иҟалоит, аха ус ҳаицхыраан, абас ауаа аус ҳуеит. Аҭагылазаашьа бзиахазарц, ибзианы ишаҭаху оборудованиегьы роуа, рпомещениақәагьы еиқәшәазар, зегьы ирҭахызар акәхап ашкол аиҳабацәагьы, аусзуҩцәагьы. Зегьы аныҟала, хымԥада, аусурагьы ибзианы еиҿкаахоит. Сара апроблема инҭырҳәацааны иҟоу шыҟоу зегьы ҳзымҳәазаргьы, нас иахьынӡашәылшоз иаҳзеиҭашәҳәеит. Сгәы иаанагоит, шәа ишәҳәан еиԥш, зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы иҭагылазаашьа бзиа имазароуп, иус ишахәҭоу инаигӡарц азы. Нас иаҳҳәап, школқәак рҿы уажәшьҭа ус еиԥш аҭагылазаашьа бзиа рымоуп, егьырҭгьы урҭ ирыхьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп иахьа ҳдырраҭара зхы алазырхәыз. Зегьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, раԥхьаӡа инаргыланы ақәҿиарақәа шәусураҿы. Ҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол: иагу иабзоу». Абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.